Bu örneğimizde basit bir hesap makinesi uygulaması yapacağız. Kullanıcıdan sayı 1 ve sayı 2 değişkenlerini alacağız. Double sayı 1 ve sayı 2. Bir de string olarak işlem adı. Değişkenlerimizi aldık. Console nokta writeLine lütfen sayı 1 giriniz. Aynı işlemi sayı 2 için de yapacağız. Evet, sayı 1 ve sayı 2 değişkenlerimizi aldık. Şimdi console.write ile kullanıcıya seçenek sunacağız. Lütfen yapmak istediğiniz işlemi yazınız. Parantez açıyoruz. Toplama için T harfine girecekler. T veya küçük t diyelim. Çıkarma için büyük C ya da küçük C. Çarpma için büyük C ve küçük C. Bölme için de büyük B ya da küçük B. İşlem adı eşittir console.writeLine ile alıyoruz. String bir ifade olduğu için convert etmemize gerek yok. Şimdi if eğer işlem adı eşit T veya T ise bu kod bloğumuz çalışacak. Console.writeLine işlemimizin sonucu sayı 1 eşittir sayı 1 artı sayı 2. Daha az değişken kullanmak için işlemimizi burada yaptırıyoruz. Normalde bir toplam değişkeni oluşturup aslında bu işlemi toplam değişkeni atıp burada sadece toplamı gösterebilirdik.
Şu an toplama işlemimiz bitti. Aynı işlemi çıkarma işlemi için de yapacağız. İşlem adı eşit. Çıkarma için C demiştik. Veya işlem adı küçük c ise kod bloğumuz çalışacak. Yukarıdakinin aynısı. Sadece operatörümüz değişecek. Burası eksi. Şimdi aynı işlemi else diyoruz. Bölme işlemi çarpma işlemi için yapacağız. Yine operatörümüz değişecek sadece. Çarpı bir de aynı işlemi bölme için yapacağız. Else bu sefer büyük B, küçük B, parantezlerimizi açıyoruz. Sayı 1 ve sayı 2'ye bu sefer bölme operatörümüzü koyuyoruz. Bölme işlemimizi yapıyoruz. Biraz düzenleyelim. Şimdi en sonda yanlış bir değer, geriye kalan bütün değerleri burada kontrol edeceğiz. Konsol nokta write hatalı seçim yaptınız. Konsol noktaları koyuyoruz. Kaydedip çalıştıralım. Sayı 1 giriniz 10. Sayı 2 giriniz 5. Yapmak istediğiniz işlemi seçin diyor. Toplamayı seçelim. T diyorum. İşlemimizin sonucu 10 artı 5 15. Evet, hesap makine örneğimiz de bu şekilde.